Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Kakabsat adda tayo ti Domingo, rambakan tayo ti solemnidad, ti Yooli ti Apo. Iti ti Domingo iraman tayo pay, ti special intention ni Pinkejan ken Ronnie Biag, ni Margarita Rial ken ti pamilyana, Daidsel ken Joyce Olep, ni Luis ken Gordon Bros, Dajet ken Benitaro, kastamot ni Divine Olidan. Kakabsat iti dito nga Yooli ti Apo, nagbalaygi, ipakita na ti panagbalaygi tayo. Iso tinangted namnama kada tayo, nga da tayo umuli tayo tumet, makikaisa tayo tumet ken kuana. Ikarigatan tayo ti agbiag anadalos, na santo, ken mayan nurot iti pagayatan ti Diyos. Tapno maawagan tayo nga anak na umuli tayo ito nga makikaysa ken kuana. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak. Iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, taika kaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika, mga sika, mga sika po. Kristo kasyan nagpakawanen nakat, di mo ipalubos. Aken ka may sinaang, mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika po. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. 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 Kadito'y dagakapya kadagiti tattawa na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka itanok daka pagrukba banda kadaydayawen daka. Agyaman kam ken ka, gaputi na indaklan na dayag mo. Diyos na ilangitan nga ari,
Diyos sama man nakabalin namin, kat sika po Meso Kristo, bugbog tong anak. Diyos nga po Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika mangika kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami, kasyan na kami. Sika mangika kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy, arararami, ket sika situtugaw iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Yanta ngay siksika, O Hesu Kristo, kinasamtua. Siksika ti Apo, siksika ti kangatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, aramidam kadi, tamapno kami itinasantuan aragsak, ket agyaman kamken ka. Tiyo uli ni Kristo, iso ti pakauna ti panagbalay gimi. Ipaay mo kumangarod te income to asigo gloria, iti bagimi, ijay taeng, anapananin ni Kristo a Pangulo mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Ay ayatek at Teofilo. Iti muna librok insurat ko amin ngay nararamid kin insursuro ni Jesus.
Manipod panangrugina, agingga ti aldaw, ayuuli na sa dilangit. Sakbay ti yuuli na, babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo, binilin na dagiti pinili na nga apostoles. Itilasod ti patapulong aldaw, kalpasan ti papatay na, naminadu ang nagparang kadakwada, itinaduma-duma awagas, amang paneknek, apodno asibibiyag. Nakita da ti panagparang na, ket sinarita na kadakwada ti may papan ti pagarian ti Diyos. Ibinagurnong da, imbili ni Jesus kadakwada, di kay pumanpanaw dito'y Jerusalem. No diket urayan nyo ti sagot ngayon kari ti ama, kas na ibagakon kada kayo. Namunyag ni Juan iti danom, ngem kalpasan ti magmamanupay ngal daw, mabunyagan ka ito ti Espiritu Santo. Idinagurnong dagiti apostoles, sinaludsud da ken Jesus. Apo, isublim kadiitan ti pagarian iti Israel? Simungbat ni Jesus, saan anaited kada kayo, ti panakaam mo, kadagiti tiyempo ken pasamak, ngayon kedeng ti ama, babaen ti turay na. Ngem awaten yun to ti panakabalin, inton umay kada kayo ti Espiritu Santo. Dakay to ti mangpaneknek, iti may papan kanyak, ijay Jerusalem. Iti entero a Judea, ken Samaria. Agingga iti amin asuli ti daga. Idi na saunan da ito'y nakita da anayuli sa dilangit. Ket nalingdan iti ulep, iti imatang da. Tumangtangad da paylaeng akumitkita ken kuana, iti pagamuan, nagparang iti abay da, ti dua lalaki, ang nagkawes iti puraw. Lalaki at taga Galilea, kinunada. Apay ngagtakdakder kayo at tumangtangad iti langit. Daytoy a Jesus na yuli sadyay, anagapo iti ayan nyo. Agsublin tumetlaeng, akas iti panakakita yo, kenkwana anapan sadyay. Ti sao ti Apo. Salmo responsorio. Umuli ti Diyos iti trono na, adadiri ti rag-o kinapigsa nga uni ti trompeta. Ti Diyos iti trono na, adadiri ti rag-o kinapigsa nga uni ti trompeta. Agsipat kayo gapo iti rag-o, dakay amin at tao. Idaydayaw yu ti Diyos, kadagiti agalangugan akanta. Masapol a pagbutngan ti Apo akangatuan, naindaklan nga ari iti sangalubungan. Umuli ti Diyos iti trono na, rag-o kinapigsa nga uni ti trompeta. Umuli ti Diyos iti trono na, adadiri ti rag-o kinapigsa nga uni ti trompeta. Bayat ti yuuli ti Apo, kantaan nyo ti Diyos kadagiti pagdaydayaw. When kantaan nyo ti pagdaydayaw, ti ari tayo. Pigsa nga uni ti trompeta. Kantaan nyo ti Diyos kadagiti pagdaydayaw, taiso ti ari ti entero adaga. Iturayan ti Diyos dagiti nasyon, agtugaw iti nasantuan at trono na. Umuli ti Diyos iti trono na, adadiri iti rag-o kinapigsa nga uni ti trompeta. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Idawdawat ko iti Diyos ni Apo tayo Hesu Kristo, iti nagloryaan nga Ama, nga inted na kada kayo ti Espiritu, ang mamagsirib, kin mangiparangarang iti Diyos kada kayo. Tapno maamuan nyo ti Diyos. Idawdawat ko ang maluktan ko dagiti pampanunot yo, tapno makita yo ti lawag na. Tapno maamuan nyo ti namnama, ang mga anangayaban na kada kayo. Ti kinabaknang dagiti nakaskas daw a bendasyon, ngayon karina kadagiti tattao na, ken tinaindaklan, apan nakabalin na, ngagtatrabaho kada tayo, amamati.
Daytoy iti panakabalin nga da kada tayo. Isumet laeng tinabileg a panakabalin ngayon usar na idi pinagungar na ni Kristo. Ket pinagtugaw na ti makanawan na sa dilangit. Agturay ni Kristo sa jay. Nangat-ngato ngem dagiti amin anay langitan a papangulo. Agtuturay panakabalin ken apo. Nangat-ngato ngem dagiti amin anay naigalad a panakabalin. Iti agdama alubong ken ti lubong a mapasungan. Inkabel ti Dios dagiti amin a banag iti sakaanan ni Kristo. Ket inted na ni Kristo akangatuan nga apo iti iglesia. Ti iglesia isu ti bagi ni Kristo. Ti kinaan-anay dayjay mismo amangan anay kadagiti amin a banag iti amin a lugar. Ti sao ti apo. Hallelujah. Ti apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Gloria ti may ken ka o apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na daytoy tinaisurat masapol nga agsagaban ni Kristo ket agungar iti maikatlo nga aldaw ket itinagan na maikasabanto kadagiti amin at tattao manipod Jerusalem ti mensahe nga agbabawi da kadagiti basbasol da ket pakawanento ti Dios ida da kayo ti makasaksi kadagitoy. Ita ibaon ko kada kayo ti inkari ni amak, isut gapo na adi kay pumampanaw iti syudad, agingga amaawat yo ti pannakabalin nga aggapo sa dilangit. Kalpasan datoy impan ni Jesus dagiti adalan na itiruar ti syudad. Ididemteng da ijay Betania, ingato na dagiti imana ket binindisyonan na ida. Idibinbindisyonan na ida pimanaw iti imatang da ket nayuli sa dilangit. Nagdaydayaw da kenkwana ket nagsubli da asiraragsak ijay Jerusalem. Kanayon nga addada iti templo nga agdaydayaw iti Dios. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may ken ka o Kristo. Good morning. Nadda imay nagsaludsod kanyak kunada dayi nagminatay apo pangrugyan kadi ti agbilang no daytay ag 40 days dayjay natay mangrugi iti natay wenno ijay naipunpun kakunakmat apa inya gamin ti panagkunayo anya ti praktisyo. Addamot agkuna apo nga intono na tay rugyan min. Addamot agkuna nga intono na punpon santo mairugi ti panagbilang ti 40 days. Kakunakmat dayjay ipapatay. Taapay no dayjay punpon di pa ni Presidente Marcos Sr. kalkalpas ti 40 days natatatamula manutawon nga nakanagyan ijay ka into no iyalis daman ijay anya naganan spratly ailanan nga kunada nga pandaman ibalang ijay bangkay nan di pa irugidan tuman nga 40 days
Gusto ti kunak, dayjay inyanagan dayjay anatay. Apa niya gamin nga 40 days? Adama nobena, haan? Go. Di ma adama nobena. Apay nga adda 40 days? Nangalaan tayo dayjay 40 days. Ora in the Old Testament, itidaan nga tulag, idi panawon ni Apo Isos, nakapatpatag kanyadan ti 40 days. Upat Apollo nga aldaw. Malagip yun ni Apo Isos, idi napan nag-fasting ijay desyerto. Manong aldaw? 40 days. Haan nga nangnangan? Hangay mininom sapay? 40 days? Apa yang ati 40 days ay kalpasan nga matay anya kanyada no natayon di tao 40 days anya ti meaning na kadakwada kanyada day jay may mabalin day jay nga purification, transition, aging gana nga perfection kunana day jay kanyada no kalkalpas nga natay di tao upat Apollo nga aldaw purification, transition kunana day jay iso nga dagitay lumugan napadasan nyo na luganan ampay hanggang pinakakita tinaluganan. Datay natay ko man ni apong yo kapag amanta agkulak ako namutan ka. Apaya nya bilin mo agbalin nga di boses na ka boses ti ubing. Apaya nya bungutan tan sa nangisip. Bungutan da apay nya ti baga. Day ti papeles ti dagadig jay laod ing kay ala agom. Natay ka lang aro din di ka pailapan agina na data paila papeles ti dagat ing ka problemaan. At aga-apad na magamin ijisango ti lungon no sino akin kukukwa. So nga lumugan siya ate nyo ti agbibingay. Anya lagi. 40 days within 40 days day jay. Transition, adjustment, mapan. Santo mapan kas jaymet. Katatamat 40 days after resurrection. 40 days an? After ni Apo Jesus idinatay mat 40 days matata umuli mat sa di langit. Kas ano nga ta? Kas to'y tinapasamak. Daytoy ti kwa, daytoy ti pakakuan dagitay sa balingahan nga mamatikin Apo Santa Maria. Daytoy ti pagkurangan kanyada. Apay, from annunciation, iti impakda arti anghel kini Apo Santa Maria kunana agsikog kanto ipas ngay munto ti maysa alalaki panaganam to ti Jesus agbalinto nga mangisalakan annunciation di jay. Sinurot tayo ni Apo Jesus nagsikog ni Apo Santa Maria impas ngay na rinambakan tayo ti Christmas. Idi di makkelan anya di jay amin nga biagnan rinambakan tayo nangisuro natay naparparigat natay nagungar tatta ascension. From annunciation, resurrection to ascension, nakatutok tayo kin ni Apo Jesus. Awan ti kurang na. Kadagitay mangibaga nga mamati da kin ni Apo Jesus, nga handa mamati kin ni Apo Santa Maria, kawaw kurang haan. Maalayo di logic na. Kala ko Jesus is alive, alive, alive. Mayat mat. Sino ni Jesus? Jesus latan siya kuma, sinot pa diyaw, handak samag kayat kay di Ate Salcedo. Sinot pa diyaw, ni Rufo, sino nanang na? Taga-ubog, ni Aurora nga agal-ala ti katkatod nga apan nabugbugan, ti tatang ni Andres nga mangarado, makitaltalon, natayda nga imuna, adda na nang kintatang na. Tatay bagam, mamati akin ni Apo Jesus. Sino ni Jesus? Jesus latan no kaguram ni Apo Santa Maria, kawaw, naggapwan na nga rod ni Apo Jesus. Maalayo di puntos na. Iso nga from annunciation, di pa nang ipakdaar aging gana ti yuuli na sa dilangit, nakatutok ti liturhiya tayo, awan kurang na, iso garod nga most complete. Iso nga na ibablaak mo nga mamati ka kini Apo Jesus nga hamo bigbigan ni inana no nga naggapwan na anya nga rod naggapwan ni Apo Jesus binitbit ti duwa nga anghel imay da intopak idta sangom ka halar kunana. Nagna iti kinatao ti sao ti Dios timmao nakipagbiag kada tayo
na nangisuro natay nagungar nagsubli sa dila dayjay ti pattern na padasen tayo nga discussion no kas ano met ti papantayo ngem padasen tayo pay nga awaten no anya ti panagungar anya gamin ti panagungar kuna tayo ay 40 days after kuna tayo na ni Apo Jesus idinagungaren 40 days nakikadkadwa pay kadagiti adalan na anya ti bagbaga na impampaneknek na nga isuna nagungar nagparang kadagiti adalan mapanji Damasco agkarkararag dagiti adalan adda kadakwada nakilanglangen kadakwada kalpasan nga nagungar haampay nga immuli taapay ipadlaw na ibagana nga isuna ket si bibiyag haan laeng anatay natay ngem nagungar natay ngem natungitan ha nagungar impadpadlaw na tatan umuli sa dilangit anya ti mensahe na ibagana nga nalpasen ni Apo Jesus ti misyon na ditoy dagan agsublin iti ama nalpasen haanton nga umay akas tao ngem kunana into no umay a Domingo umay to ti mangpasanto kada kayo mamagbaga iso nga umulog to ti Espiritu Santo iso ti mangpasanto kanya tayo nang pasanton ti lubong imay ni Apo Jesusen ken ti Espiritu Santon pinasantunan ti lubong tunggal mangkonsagrar ni Apo Padi Espiritu Santo mangbunyag ni Apo Padi Espiritu Santo ti lubong nagbalinan ana sa graduan day dilunod ti basol napukawen babaen ti umay ni Apo Jesus ken ti Espiritu Santo iso nga nasanto tayon nadalusan tay nga ruden sungar niya kordero te Diyos amang ekat nakawarwaratakan tayo mangpunas basbasol napunasen ketatan imulin nalpasen ti misyon na nagsublin kasjay ti plano ti Diyos kanya tayo anya ti plano ti Diyos kanya tayo ti design na kanya tayo naggapo tayo iti ama naggapo tayo iti Diyos na iyanak tayo dito'y lubong umay tayo na naman ti ayat na agserbi ti tattao ti turong tayo agsublin to nga mapanken ko na taapaya addagarod dignidad tayo nga tao anya ti dignidad tayo nga tao kunana ti maikadwa nga maibasa isuna ni Jesus ti ulo da kayo ti ni Jesus ti ulo da kayo ti kuto da kayo ti bagina haan nga nagtanok imagine nyo no ni Apo Jesus ti ulo si katibagi haan nga nagtanok nga title dayta maibilang ka iti bagini Kristo nagtanok nga title dayta isuna ti ulo si katibagi kakunana di opening prayer tayo kunana di pa na iuuli ni Apo Jesus ison ti pakpakauna ti panagbalay gimi kayat na nga sa unda tayo umuli tayo tumet dayjay ti plano ti Diyos mapantay tumet ken kuana beatific vision makikadwa iti Diyos iti rupan-rupa ti saludsod makapanak ka di nga tamet makauli ak nga tamo ijay langit Father depende dayto yan ti paglalabanan depende babaan ti panakadalos tayo addan assurance ti salvation addan assurance ti panaka isalakan ngem depende pay laeng kasano anya ti rason tapno makapantayo umuna dito'y ibanghelyo tayo anya ti kunana anya ti mensahe na nga umuna kunana ni maikasabanto kadagiti amin at tao manipod Jerusalem ti mensahe nga agbabawi da kadagiti basbasol da ket pakawanen to ti Dios ida umuna nga mensahe agbabawi iti basol salsaludsudag idi pala na minsan nga aldaw ken di kalman apayangahan nga ti mensahe na ni Apo Jesus ti pagsasauna idi dayjay babae nga malagipyo di ebanghelyo nga di babae apan dain datagken kuana nya basol na makikamkamalala
Anya ti aramidan tayo, ti kultura tayo, sigun ti kanawidan tayo, bansagan tayo, aging gana nga matay. Kanya tinaramid ni Apo Jesus, nagsurat ijay daga. Idi tumangad, kapamindwa, awanan dagiti tattao. Ti pagsasao ni Apo Jesus, ingkan sa angka nga ag basulen. Kuna naman ang ijay umel, nga inagasan na, gipilay, ingkan hangka nga ag. Apa yung nga tangahaan nga kasdi ti mensahe na kanya tayo, maiwaragawag tinaimbag adamag manipod Jerusalem nga kunana ko makadatayo ke ingkan sa angka nga agbasulen. Apay nga ti ibagana ka agbabawi iti basol. Hanga na may mayat ko madya ingkan ka hangka agbasulen. Ala kada kayo mat nga taga Salcedo nga nasansanto nga han nga agbasbasol handa kam tultuladen nga managbasol niya. No nasanto kayo nga awan basbasol yon hangkay kadi agbasbasolen. Nga mas manang nga asi di balikas nga agbabawi dati basbasol da pakawanen ti Dios ida. Kayat na nga sa uwen narukop tay latta addan tulat tapan nakailawan ngem tinapateg kini Apo Dios agbabawi iti basol. Sisasagana nga mamakawan. Dayjay ti maysa nga tulbag tapno makauli tayo agbabawi iti basol tapno mapakawan tapno magsubli tay ken kuana. Anya ti haan nga mapakawan day ti haan nakayat ti agbabawi natangsit. Haan na bigbigan ti pagkapsutan na natangsit. Dahil tinarigat. Maikadwaan niya ti rason. No, kas ano nga kuna tayo, nga makauli tayo sa dilangit. Umuli tayo ito mga taawon no bumaba. Ti karo na no, dito impyerno pagkikitaan tayo. Ay Jesus hangkay ito mga agblessan at dati lang or di impyerno ka, bless Father, hamo maibagbagan at agpapada tayo nga di impyerno, da kayo natamutin kaumuli sa dilangit, kasano? No, nabuya yun ni Father Dave Concepcion, di sikat nga agsersermon mat, kada YouTube, kada Facebook, ada istorya na, nga kunana, sigun kanya na, Tagalog, inayabanda ka no, Apo, may kaman, tagsasarita ka mga agkakabsat, imbitaranda ka. Oh, punta ako, napan kanumat. Kadagiti, upat sang agkakabsat, diyan mo no, babae. Kalas 4 at di jayan, at dada may jayan dagiti agtotongtong nga agkakabsat, ngamhanda nga agtotongtong, aga apada. Taapaya pinapilit, ay, bagik data, sanikwak datoy, tanatay ti inadan. Nginiwat, riri nga aga apada, no sinot akin kukukot, akin kukukwa. Kanakamulagat latta kanumot ni Father Dave, hangagun une, ay kamabisinan ta galas sa isen, kunana, pwedeng magsalita. Unana ka mabalinti agsao. Awan Father agsao ka. Sa palagay nyo ba, yung pinag-aawayan nyo, madadala yun yan sa impyerno? Unana ka na. Apay data pag-aapaan nyo, maitugot yun di impyerno? Nakigtot da ka na. Bakit naman impyerno, Father? Ay bakit? Yung inaasal yung yan, umasa pa kayong pupunta, langit? Dayta nga ugalyam, mangnamnama ka pa ilang nga mapanji langit. Ingge agom ka. Tarigagayam ti langit. Piman ni Father Dave, handa ka nga pinakan, nagawid nga mabisin. Iso nga ko na, ti saludsod tayo, Apo makapanak nga tamo, di langit, depende. Depende. Umuna ti rason ko na tayo tatay, agbabawi ti basol. Maikadwa, the commandment of love. Disongbat ti ayat. Amom ti agayat. Depende. Nagmayat idi kalman, nagmi-meeting kami, nagragsak da. Wow, congratulations kano ti parokya, takaasin Apo Diyos, medyo na ornos mat mga perfect, na ornos di liturhya, medyo na ornos mat ti panganan, at da nagdonar ti baka kada pagpakan, medyo ado madya handa tayo, medyo na daras madya pakan, na ornos mat, ngam adalat tamo nagsaludsod, wan a Father ngam mangrogrogay pay lapakan, adalat tamo mo't agisop-sopotan, ay pakawanan yun, taga Salcedo kay nga rod.
Dinamag ko nun yung barangay, dinaratan, Kabarwan, Poblasyon, Kaliwake, San Gaspar, wano kalangkwasan. There is nothing wrong in agisupot, awan ti Madina ti agisupot, tadagi na sobrang nga nagadukunak, alaan nyo, iyawid yo, iwaras yo. Katiriga na, di pala nang nangan ti bisita kinta tao, DJ man ni, kungkur ka. Nagalas kitaan ti tao. Haang nga problema. Nangruna nun alpasen. Gati ko nak, ijay pa'y laeng mari namon no. Adda ka di langit king kawon no awan. Ti kung kunak nga ron nga karit ko, no kasdi nga mapangkay makipunsyon, no ti umuna nga panunutin nyo, mangyawi dakman kabsat, apaya, ni apong mi, nga deja ka aruba mi, ket awang magkabalay nakakaasi, iso ti umuna nga panunutin nga iyawidam, sigurado langit ti papanam. Ngam na ti kunam ka, nay, kanan ni apong ko, apay sa nga pulo apong mo, nga sa nga pulo nga istayro tayo, apay nagadula apong mo, kinukat-katay din na minsan. Ti man umuna nga panunutan mo, adda ka kasjay ka DJ man, awanan nga kabsat mo ijay, gimungyo. No, adda kasjay nga ko kaing kayo man, ikan ida. Tatingarod pa, nagayat ka is all about the other person. Kas anong nga panunutan ti pagimbagan ti kabsat mo, haan nga ti umuna panunutan kasi ka. Tanarigat ti umuli, no ti pampanunutan kasi ka. Isuti ko na ni Father Digger, maidugot yung kadya impyerno, dagita nga pag-aapaan nyo. Bakit impyerno? Yung inaasal yung yan, dahil tanga ugal yan, mangnamnama ka nga langit ti papanam. Amutan Ti umuna nga panunutan, sika. No, kunakmanan, ulit-ulitan tayo kanayon ko nga ulitin sa nikwan, no gift ni Apo Diyos, no sagot ni Apo Diyos, dahil haan adakes. Malaksid no ti panangusar mo ti sanikwa nga to dignidad ng tao. At dalugan mo mayat, naglinis talugan mo, nalabsam ni lula wano ni lulo, makailuglugan ka ngam gapo ta pitak-pitak, pip-pip kun amlaangan sa mo nga tinaltalyaw. Nagrigat ti agdalos. Makailuglugan ka diri nam ngam gapota, naggapo di taltalon ka, nagadayo pala di pag naanak ka. Saludsod dali diya, babasit abanbanag. Yung panunutan ni kabsa mo, sa nikuahaan nga problema, sagot ni Apo Diyos, o sarem nga pagayat kin ni kabsa mo. Anya timang padagsan kanya tayo nga tumayab nga mapanji langit. Kani Apo Isus kunana ni, impadlaw na idi tinagdumaan na di panagungar kendi jay iuuli sa dilangit idi nagungar ni Apo Isus awan nakakita malaksid no da nakakita kada kayod toy nakita yung nga nagungar wakaw ay ha kun ako nadakad jay tilaagan ng panagnek dua nga anghel dayjay awan nagyan na jitom nagparparang kadagiti adalan niya tatta dayto iuuli na adda dagiti adalan benbendisyonan na ida umuna niya maibasa ko na benbendisyonan na zoom kuna na kaya awana di jayan nang ulap-ulap timayab iti description na idi kwan adda dua nga lalaki nakapuraw ko na anya di jay mabalin nga dagitoy manen nga anghel isuda di nagtakder iji pansyon ni Apo Isus niya malagipyaw nga adda lalaki jay nga dua nga sino berberoken nyo ni Jesus at taga Nazaret na nagungaran tatamot napan ni Apo Isus karkararagan na ida napanan na iulis sa dilangit at damanan dua nga anghel baka isuda mo laeng dagito nga anghel njak amo ta di tayo mo dinamag no isuda mo laeng nga kunana sino berberoken nyo ni Jesus na iulin tata dito iuli adda dagiti adalan taapaya ipanagnek na nga isuna agsubli kadi yung uli na sa dilangit, iso day ti tartari gagayan tayo abagina. Kada tayo ti bagina, ni imuli ti ulo,
tinamnamaan tayo, umuli tayo tumat. Iso ko na tayo, anya ti padagsen, so dagijay. Na anya ti rason nga makauli ka, babawi ti basol, the commandment of love, agayat. Anya dagiti mang padagsen kanya tayo, so dagitoy, sansanikwa, no napunpunot gura, hangka makatayab. No ti attachment mo ti sanikwa, kung nasubsobrang ang di panagayat mo kini Apo Diyos. Anya dagiti mang padpadagsen kanya tayo, no daddo majisirib nga inted na kanyam, pagkarkari mo, pride. No daddo madagiti adal nga pinagrigrigatam nga ingkarkararagam, idi ka nagbalbaliw, pinagtangsit mo, nagredwarak si kasaan, huwag nga rod, awanahan nga nagredwar, ngam nanaknakam ngam si ka nga nagredwar. Profession mo, maestro ak, maestra ak, kadadaksan, padi ak. Ay, sus Diyos ko, pakawan. Kadadaksan na ibaga nga, padi ak, apo, pakawan. Imbes nga git, tapno agserbi, inusarmon para itibagi. Kas ano ka nga namnamaam nga rod nga mapandijay? Subyanan tayo, ti dignidad tayo, no ni Kristo ti ulo, iti may kadwa nga maibasa. Datayo ti bagina, kameng nakatibagi ni Kristo. Agkam kamalitay laeng at dalabasol tayo, nga mabalin nga pakawanan kin agbabawi. Kaumuli tayo to kanya na. Nagsaya at ano kikita tayo ito dyan. Ti kunakon no, di sa bali ang kwarto ti pagkikitaan tayo, kahang kayo mga agble-bless kanya kun di Jenny Father ko na yo pala kanyak mahamutan ako man. Natangok di bagi tayo, nadignidad tayo, bagi na ka. Iso nga, no tayo tabagim ka, tingitingam ano, may kari ka di nga umuli, maawagan a bagi na, wano ije pasit ti bagina kasi kati nabalintungag. Si kati ayan ti alipungan da kakaykayat taapaya. Siyempre nagangot nga rod mo ta ugalim. Mintangsit min pasaw managing bubukod. Iso day ngam mabalin pay laeng ti ag babawi. Kano bagina ka kuna tayo nagmayat ko mga kitaan niya imuli ni Apo Isusen. Wow, umuli tayo tumat. Napan ni Apo Isusen, nagmayat ko mga rinaan nga datayo, agigiddan tayo tumat, inton panagungar, riuli sa dilangit. Sapay ko matad, datay to amin ijay. Oh. No, awanak ijay, sigurado ak mat, nga, dama awang kanya yun. Agkikita tayo mat lang, ngamahaan hanga kasya ti design na, ti kayat na mapantayo. Kita tatapyasta na, ti iuli na, pakpakauna, ti balaygi. Kayat na nga sa uwen, no, karkarigatan tayo, asurutin di kayat ni Apo Isus, di balaygi, makikita tayon. Mariri na tayon. Ni karkarigatan tayo, asurutin di kayat ni Apo Isus nga aramiden tayo, di balaygi na nangrugin, ituloy tayo laengen. Alatat tangarod, ka nagmayat mga karit na, tayo imulin ti ulo tayo, karit na mat, palagipan tayo. Si asino tayo mat, maikari ka di nga umuli, si bababawi ka diti basol, amuna ka diti agayat, ipangpangro na nakadini kabsat, ti kadikit kitaan tayo ka biyag nga na ilangitan no biyag nga na inlubungan. No ti tartarigagayan tayo ka langit, agturong tayo, nga no ti tartarigagayan tayo ka lubong, agbati tayo. Amo yun ti kahit nga sa uwan, awan makaammo ti kararwa ti tao, ti panunot ti tao, si kalaeng ken ni Apo Diyos. No kas ano ti pan nakaikarim nga umuli. Awan makaammo, awan makahusga ti si asino man kanya tayo, day talaeng pusom ken ni Apo Jesus. Kung ideket tay kanya na, ay ka makauli tay ije ayan na. Ipaduyak-yak tay ti pamati. Mamati ak, iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anang marsway ti langit ken daga, ken kadagiti amin ang makita ken di makita, ken iti may sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak saan a naparswa,
Diyos sa kasmetlaeng ti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang naggapot sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansay ti krus gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen a sidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaet ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti nailangitan nga Ama, ta sapay kumatakitaan na tayo asi-aasi, kas pasurot ni Kristo nga anak na, ti panangipakdaar tayo nga iso ti Apo, ken panangiwaragawag tayo ti panagbabawi ken panagbalbaliw kadagiti tattao, si papakumbabatay ko mangitalag ken kuana dagiti kasapulan tayo ket kuna tayo, Apo adda ka akanayon kada kami. Apo adda ka akanayon kada kami. Agpay ti sapasap nga iglesia, ni Santo Papa, dagiti obispo, papadi ken misyonero. Tapno nabuslon ti bendisyon ti Apo, kadagiti trabaho da, ken tapno dagiti nagserbyanda. Dito'y daga, isudanto ti ragsak, ken liwliwa, ijay langit. Kumararag tayo. Apo adda ka akanayon kada kami. Agpaay kadagiti mangidadawulo ti gobyerno, tapno kanayon nga adda kadakwada na po Jesus, kay tagsaknap ti panagtutunos ken kinalinteg, iti kasta mataginayon ti kapya ken panagduras. Kumararag tayo. Apo adda ka akanayon kada kami. Agpaay kadagiti amin nga agdaydayaw ken Apo Jesus, tapno punwen ti Dios dagiti kararwada iti silaw, bileg ken samit ti grasya na. Tapno itinaldaw, may turong da mangaramit ti pagayatan ti Diyos, ket si pupudno da mangyed na kadagiti, bagrebenganda kadagiti padadatao. Kumararag tayo. Apo adda ka akanayon kada kami. Agpaay kadagiti nakurang tigasat na kakabsat tayo, tapno babaen ti grasya ti Diyos, kanayo na masarakan da ti mangiturong kadakwada ti biagda, ket ti maysang aldaw, makipagragsakdan to ti sangwanan tegnanayon. Kumararag tayo. Apo adda ka. Agpaay kadagiti nataye nakabagyan tayo, tapno mawayawayaan da ti basol, ket makiranod da ti panagbalaygi ni Kristo, ket makikaysada ken kuana ti kapya ken kinaragsak. Kumararag tayo. Apo adda ka akanayon kada kami. Agulimat tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo't ikararagan, iraman nga ikararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo adda ka kanayon kada kami. Apo awatem ti kararag nga idaton mi, ket ikan nakamtipig sa mga ramid iti pagayatam, ken pagbalinen na kami anasamay asaksi ti kinapudno ti ayat mo. Dawatin mi dagitoy gapo ken Kristo nga Apo mi.
Kumararag tayo gito'y adaton tayo, makaayayo kuma. Iti Diyos Ama, aman nakabalin na amin. Iroknoy may kan kaapo dahi ti asakripisyo ti panangilagip mi, iti madaydayaw ayo uli ti anak mo. Ipaay mo kanita daytoy a panangrambak mi iturong na dagiti puso ken nakem mi, kadagiti banbanag ana ilangitan gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Dios tani apo Jesus nga ari ti gloria isu a nagbalay gi iti basol ken iti patay ita nga aldaw immuli iti kangatuan a langit ket nagsidsid daawan dagiti angheles isu ti mangibabaet kadagiti tattao iti Dios isu ti mangukom iti sangalubungan ken mangituray kadagiti amin nga angheles
Saan na binaybay anti kinakurapay mi, no dikat iso nga ulo, ken punganay mi, immonan anapan sa dilangit, anamnamain mi, apapanan mintumet apasurot na. Anansata agrag o ti nga lubungan ti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Tiamo Diyos, amin aparswan, ti langit ken dagan, napno dayti pakaidaydayawan, Hosana iti Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik iso may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagunga, innakam insalakan manupot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo kenin ka panagunga, innakam insalakan manupot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Leon a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto kenainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga tules. Ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi, kan iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo diak may karing o may kakanyak, ngem ti may salaeng nga sa mapaimbag toy kararo.
Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, palubusan na kami anupay adda kampay laeng ditoy daga, makiranod kamin kadagiti na Diyosan abanbanag, ipaay mo kadi, tadagiti amin, apanagsingsing petmi, maiturong daken Kristo, iso ang makiranod iti kinatao mi, ket ita addan ang makikadkadwaken ka iti gloriam, gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo apagbiit apo. Napagmimitingan nga into no 21 iso ti first communion dagitay ubing tayo ti maumuna nga mang kilatis no sinno dagitay mabalin nga agkomunyon dagitay amin nga para grade 3 aging gana ti laklakayan kin bakbakitan nga hampay nagkomunyon oray senyoren ag first communion nya dagitay sa leaders da kayo nga DTC sayo da kayo ti makaammo no sinno dagitay hanpay katulungan dagitay COCF the Commission on Christian Formation ti SISA ti panakaisuro oray dagitay basic prayers laeng kadagitoy ubing tayo pauna ganto dagiti katikista no nya ti panakaawat ti sakramento nang runa iti nasantuan a Eucharistia ket dagiti nga panangisuro tayo panangtulong tayo datayo ti umuna ang mangisuro jay ubing ti katikista ken ni Apo Padi mamin ano na laeng nga mamit di ubing da kayo nga naganak da kayo nga lula lolo uncle, auntie, ijay sisa, da kayo ti makatutok, jay panagunag ti pamati, jay ubing kanayon ti ministry tayo daytoy, panangtulong kadagiti ubing panangisagana, tada tayo nga ti makatutok kadakwada. Iso nga rugrog yanan, maisabsubmit dagiti daddo mga naganen, maisagana matutukanen habang nga awampay ti basada nya, paunagan to dagiti katikista. May kadwa, into no umay nga Domingo gaputa na kalpasan dito na Santo Misa after lunch agbiyahe kami manen ijay Isabela aging ga kami ti 15 makami sa Acton ikarigatan ti agawid ti Rabii iso nga into no June 8 Domingo ti misa tayon to apo gaputa ado ti papadi nga awan at nagabroad ni Father Danny nga naibaga nga umay agbantay agmisa nga umuna di jay bigan umay laeng ti malam iso nga ti misa tayon to alas 4 iti malam ti makimisa ditoy dagitoy surrounding areas daytoy itoy sentro amgid kalangkwasan balidbed amin dadtoy alas 4 ti malam ti Domingo apo malam Santo alas 6 ijay dinaratan ti Rabii alas 8 ijay kabarwan no hanyo maabutan ti malam ti Domingo mabaling nyo ti mapandijay taawan ni Apo Padi ti 2 Domingo updating kami manan income ituloy ngam nakalukat lata ti opisina no adda masapul tayo apo na dagbalbalak nga matay tatangad within 2 weeks addan tulat tamo mamunpon kada kayo nga umay nga padi no kayat dak nga ilibasan nasaya at mo tadi pay da kay nga punpunat nakalukat lata ti opisina umay kay lata da serbisyo lata iti opisina apo kay kararagan da kami sapay kumata nabungbunga nasaysaya at manan datoy nga ipapamiijay para iti bagbagi para pan nakaisalakan ken makatulong iti ministry nang runa ti panagserbi mi matlaeng kada kayo tumakder tayo ti apo adda kuma kada kayo agdumog tayo taawaten tayo tinadaig a pamindisyon bendisyonan na kay kumatiman nakabalin a Dios itanga aldaw ti isiserrek ti anak na sa dilangit tapno ilukat na kada kayo ti dalan amapan ken kuana ipaay na kuma ani Kristo inton umay mangukom agparang to asiraragsak kada kayo kas iti daydi panagparang na asiraragsak kadagiti disipulos na kalpasan daydi panagungar na kas inkarina mariknayo kuma asiraragsak ti panangkadkadwa ni Kristo kada kayo iso nga agtugaw asidadayag iti makannawan ti Ama ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios
ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.